Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alat taqwa libasas shalihin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, wa quduhan nasu wal hijarah, 'alaiha malaikatun ghilazun syidad, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sadaqallahul azim. Kaum muslimin dan muslimat, jamaah tasbih, jamaah masjid yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, marilah kita senantiasa meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjalankan segala perintah-perintahnya, dan menjauhi segala larangan-larangannya. Dan marilah kita pula senantiasa mensyukuri nikmat-nikmat Allah yang telah diberikan kepada kita semua. Hingga pada saat yang mulia ini, kita masih senantiasa dipinjamkan umur, diberi kesehatan, diberi kesempatan, terlebih-lebih iman dan takwa, petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puangnge, iga-iga sukkurukiwi pappedalle'ku, pabbereku, pappenyamekku, la azidannakum, upabbarakkakengngi kuritu. Sukkuruki nasaba nawerekki ajjappa-jappangeng Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah, insya Allah kita akan semakin sehat. Sukkuruki nasaba engkana pappedalle nawerekki Puang Allah Ta'ala, insya Allah rezeki itu akan senantiasa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, saya berdiri di hadapan kita semua akan menyampaikan firman-firman Allah Subhanahu wa Ta'ala maupun hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sikira-kira matti weddingngi riala mancaji ada-ada assiparingerangeng, bahkan matti wedding toi mancaji ada-ada assipangngessingeng ri pallawangetta maneng, sarekkuammengngi simata makkebbuaq deceng, natettettong ri madecengnge, napassalama'ki Puangnge ri lino, napassalama'ki Puang Allah Ta'ala di akhirat matti, insya Allah. Jamaah yang dirahmati oleh Allah. Dalam surah At-Tahrim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu," e ikkeng sininna tau mateppe'e, "Qu anfusakum," jagalah dirimu, "wa ahlikum," keluargamu, "nara," dari api neraka. Saya yakin dan percaya tujuan akhir kita dan cita-cita kita semua, bahkan itu menjadi cita-cita tertinggi kita, tiada lain adalah masuk surga. Ya. De'gaga kaminang makessingngi onrong, de'gaga kaminang malebbi onrong matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, sangadinna suruga. Na iya maneng muaro yassimatai tuo ri lebo'na yawe e lino, berusaha dan berupaya bagaimana bisa mencapai derajat yang paling mulia. Bagaimana bisa dimuliakan oleh manusia lain dan dimuliakan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma, yakko ku lino beda-beda pakkitanna tauwe, penilaianna tauwe, Nakkedaiki to madeceng, to malebbi, beda-beda. Akan tetapi, ki yolona matu Puang Allah Ta'ala siddi mani. Iya matti ri esso ri munri ri yolona Puang Allah Ta'ala, makkedai Puangnge, "Inna akramakum," iya kaminang malebbi'e, iya kaminang makessingnge, iya kaminang magello'e, iga iyaro? Atqakum. Ya. Iya ata simata jagaingngengngi teppe'na ku Puang Allah Ta'ala. Aega yaseng to mateppe', simata napegau passuroangnge, naniniri pappesangkae. Itulah orang yang beriman dan bertakwa. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro ilalenna iye wettu mabbarakkae. Karena kita ini terdiri dari jamaah laki-laki dan jamaah perempuan. Ya. Dan kalau saya melihat bapak-bapak yang ada di depan ini semua sudah jadi bapak. Pak naulle kapang de' naga kallolo. Eh? Ai, bapak maneng. Ya. Yang duduk juga di belakang tirai, ibu-ibu semuanya. Ya. Naulle yakko engka anak dara mopa koro, de'to nasiaga. Ya, wita tommi ha modele'na. Makanya sengaja saya angkat ayat ini. Ya. Qu anfusakum. Iga najello yolo ye, kaum bapak-bapak. Termasuk pacceramae. Bapak. Ya. Qu anfusakum, jagaiwi aleta. Peliharalah diri kita, bapak-bapak. Idi bapak e, selaku suami namanya, penanggung jawab istri, penanggung jawab wija-wija. Ya. Jadi makkeda Puangnge, jagaiwi alemu. Wa ahlikum, ise bolamu, termasuk istri. Ya. Termasuk wija-wija. Ya. Kegi ijagai? Pole ri api ranakana Puang Allah Ta'ala. Jadi tugasna tu suamie, tugasna tu lakkaie yang pertama membimbing istri. Ya. Membimbing dan membina istri. Ya. Yang pitu riolo, yakko kaburane lo mabbene, makkeda tu tomatoae, iga melo mupubene? Iga melo mupubene? Nasaba iyaro mancajiwi matu iyaro yewai sionrong, yewai sibola, setelah kita menikah adalah tanggung jawab kita. Jadi tania tu abbeneng, tapi iya isappae abbineng. Iya weddingnge monro magello natuoi aga-aga. Iya maccai mapparaka. Bibit. Nappaki idi buranewe kalloloe melo mabbene engka mettona tu sara. Ya. Najelloreki Nabitta. Ya. Najelloreki tu Nabitta, yakko kallolo melo mabbene, najelloreki Nabitta, maragai modele risappa. Wedding mancaji matu sarekkoammengngi mewujudkan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Ya. Makkeda adanna Nabitta, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Bottingi makkunraie, nasaba mutangngai eppa kriteriana. Yang pertama, li jamaliha. Pandang dulu, cantik ndak? Cantik moga. Alhamdulillah, marajinni sappa, tania to cantik makkukue. Cantik maneng mittoni naddara. Macca toni aga maccantik-cantik. Li nasabiha, lihat keturunannya. Li maliha, lihat kondisi dananya. Wa li diniha, lihat agamana. Tapi sambunganna hadde'e makkedai, "Fazfar bizatid din taribat yadaka." Pakaddiase iyaro agamana. Sarekkoammengngi weddingngi mabelaki pole ri abinasangnge. Ya. Bapak-bapak, yakko purani mancaji beneni, purani makkeda saya terima nikahnya, tanggung jawabta natu. Nah, makkedani onnaro jagaiwi alemu, tanggung jawabna lakkai lokka ri benena nomoro seddi adalah memberikan nafkah. Ya. Jadi tugasta tu idi bapak-bapak e mabbalanca di. Tania mo idi lo mappasa. Tugasta mi mabbere balanca. Pak sisala ade'na Ara'e sibawa ade'na Ogi'e. Ya. Ya idi Ara'e, yakko Ara alena tu lakkai tu lokka mappasa. Ya. Yapo idi bangsa Indonesia, terutama idi Ogi'e, benewe manengngi pappasa. Yakko engka burane lokka mappasa, mette tau kumitangengngi nasengngae. Burane masekke kapa iro. Ya. Burane nabembe kapa sajinna ero maneng kali nalo mabbalanca. Ya. Burane masekke. Yapo Ara'e alena lo mabbalanca, lakkai lo mabbalanca, nasaba nanennengiwi benena. Ammana igessa ku tania muhrimna. Ammana yaga sennaro jadi nanini maneng iro. Jadi tania karena suaminya kikir, bakhil, na alena lo mabbalanca, tania. Ya. Karena hanya dia jaga rumah tangganya, jaga keluarganya. Jadi tugasta bapak pertama, sapparengngi balanca bene. Jadi tugasta tu, idi lakkaiye, yakko eloki mitai magello assiwellong-pollotta lino lettu ahera, aja lalo tapenre ri ase'na bolata, aga-aga melo nanre beneta, melo nanre anak-anakta, de nasukku dua sara'na, halalan thayyiba. Aja tacoba-cobai, Pak. Makkeda magiro, pura iya wangkalinga anre gurutta mabbicara riolota idi anak sikolae. Makkeda yakko engka selaku lakkai napelisungeng aga-aga lise bolana, anu de nahallala, ya, anu de namapaccing, marejjing, naseng gurutta tu, marejjing siwollong-pollong madeceng kutu lise bolae. Yakko de nasirontak ko ele-kelei, mabiasa sirontak ko tangassoi. Yakko de nasirontak ko tangassoi, mabiasa sirontak-rontak ko wenniwi. Apa iyaro aga-aga tamae ku timutta e mancaji juku, mancaji dara, hassele pole ri anu harangnge, ipere yagangnge senna yelengngi beneta, yelengngi anak-anakta nanre, itu akan menjadi darah mengalir kepada tubuh-tubuh istri dan anak kita, hawanya memang sangat panas. Ya. Ranaka memang na tu iyaro ku lino. Ya. Jadi, di bapak-bapak e, hati-hati ki, Pak, wite modele e makkukue, ya, mega ladde na modele massappa gaga. Ya. Ya maneng mani mita maladde nasappa tauwe, ya, de na mareso. Ya. Manenna-nenna mi aga tappa kasi pole. Ya. Engka tu ita, biasa tokka hera-hera cedde, Pak. Utelusuri mappo beccu, de je nengka naissengi tellae mammatematika, sikelaska biasa ro. Namagi pura mabbene mega anakna tappa macca senna makkali-kali, macca ladde rumus. Ya. De nengka runtu ini laraporna makkeda pitu, arua, ai lima mi biasa. Magi tappa macca ladde marumus. Hati-hati, taita sara'na. Hallala moga, iya muaga napura Puang Allah Ta'ala. Pak makkeda tu Puangnge, "Wabtaghu min fadlillah." Sappai iya upurioe. Sappai iya napura Puang Allah Ta'ala. Kege tella napurio, iya hallalae, iya mapaccingnge. Makanya tuh salah satu sifatnya Nabi adalah wara, manini. Ya. De memeng naelo male Nabitta iyako de namanessa tu agagae. Ya. Iyako sigaru-garu memeng ni sara'na, makkeda subhani, ai, muelo nagesse tu Nabitta, cia tu. Hati-hati di sini, nasaba idi lakkaiki, idi majjama, idi mappapole dalle, senna idi mappalisu dalle lokka ri bolata, anu de pale namagello sukku'na, anu de namagello hallala'na. Nanreni beneta, nanreni wija-wijatta, marejjingi pattuju tau mabiasae patama ri sumpanna anu de nasukku sara'na halalan thayyibah. Ya. Yang pitu riolo, tuli kami te istilahna to riolota makkeda mucedde ko mabbarakkamu. Ya. Mucedde ko mabbarakkamu. Tapi idi na monrie, iya mitoro sappa tosi, tania cedde barakka, jakkamma nasu wedding iya megai na barakka. Ya. Jadi prosesna mani. Iya ko mai iya megai na barakka, kan proses mani asenna. Iya ko to mega kami to modalana, mammodala mebbu usaha, insyaallah mega tu lolongenna. Mabbarakka to. Jadi bapak-bapak hati-hati di sini. Ya. Akkaresoki, ajamaki dengan ketentuan cappa'na halalan thayyibah. Nah. Sibolata wa ahlikum tanggung jawabta to. Marejjingngi tama matu suruga lakkaiye yakko de natama benena turu di riolo. Oh, bahaya memang tonrotta idi lakkai, Pak. Tapi engka lalenna tama suruga benewe, na de natama suruga lakkai. Iya tosi idi memang pada yeloki ammana weddikki sibawaki ku lino, ri ahera matu ri suruga sibawa tokki. Yang pitu riolo, maladde ko le botting te makkanre guru tu. Yang kita la aga mannikka bateng. Apa lo mitte makkeda sigello ku lino, narapi ko suruga Puang Allah Ta'ala sibawaki naseng. Makanya dia lah cari guru yang mengetahui bagaimana syarat dan niatnya itu pelaksanaannya namanya nikah bateng. Ya. Pura to masa diwangkalinga ya. Ya ritella nikah bateng. Tapi sipa dua pi. Ya, sipa dua to maki beneta de magaga sabbi. Ya, de napada yako makkukkue tabottingnge, engkapi sabbi dua, engkapi pappenghulu. Ya. Katope tanda tangangi. Ya, apa yakko nikah bateng sipa dua mi, bene mi nalakkai. Makkeda wangkalinga baca-bacana, Jibrilu pakawinga, Nabi Muhammad sabbingika, Allah Ta'ala tarima akawingekku, barakka la ilaha illallah. Ya. Katongetto pura uruntu, Pak. Siwollong-pollong sampai 65 tahun bersama usia pernikahannya. Ya. Makanya makkutana ka ri alena, iyaro pammulanna idi tariolo, maraga memeng ro modele'ta naseng pura mittokka na iya nikka bateng. Iyaro waggurui makkeda ka, aga baca-bacana iki gau. Sitongeng-tongenna purana je, tapi iyako ka wagguru pego paimeng. Ya. Dan akhirnya yang saya tahu itu orang, ya, de'na malasa-lasa, sehat, tua, macua mittommi ha, nappa makkeda, tennang maneng ko yolo nana. Ya. Loka yolo majjenne, loka massumpajang sunna, nappa loka leu, nabaca asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aben. Engka benena maddeppe. Maga ko, Bapak? De'na nette. Mate ni pale. Lokka to alena majjenne nasengnge. Engka tu janci makkeda de weddikki sisalai. Lokka to majjenne nappa lokka leu sideppe nalakkai la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Iyana kapang yaseng cinta mati. 65 tahun bersama. Sipa dua kawing, sipa dua to massama mate. Sehidup semati. Cinta mati. Ya. Makkukkue sirajiki lolongeng cinta mati makkukkue. Biar engkau mati, yang penting saya hidup. Na rata-rata yolo mate lakkaie na benewe. Aga kira-kira passabarenna mabiasa yolo mate lakkaie na benewe? Tentu kan mabiasa passabarenna. Ya. Ibu. Makanya, ilebo'na iyawe lino, yakko kami to cita-citata melo tama suruga sibawa silise bolata sibawa wija-wijatta, iyanaro nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Qu anfusakum," jagaiwi alemu. Kegi yolo ijagai? Iya weddingnge tapatama ku sumpatta menjadi nafkah. Ya, khususna iye elo ianre, Pak. Pagenna lalo naro halalan thayyibah. Aja gaga makkeda monri topi urusui. Ya. Tabe ibu-ibu, Yakko engkai pole majjama lakkaitta na engka aga-aga napoleangekki, ko weddingngi tatanaiwi, de' matu namarigaga tanai, maga tu Bapak halala moga. Tapi sipahakki yolo, makkeda ko kako lesu Bapak na engka aga-aga pole, engka aga pole pakkutanaka tu da. Ajakka matosi naseng sialena curigai na macai. Maega to tu bapak-bapak, ada ri macai tassilolongeng. Nah. Akkutanaki, Bu, maraga tu, Deng, halala moga? Iko makkeda, "Alhamdulillah." Patteru dittama tajamai. Ya. Daripada purapi anre magiro tappa lo sika seddi menre caiku, mancaji dara onna iyaro anu de' halala. Engka to tu yanre mancaji dara no yolo ko amputue, jadi de'ga masalah. Mancaji pejabat mani matu nappa lolo iyaro darae, menre di puluna iyaro darae. Lain dipikkirina. Pak de' nahalala. Ibu, ko lokki tama suruga sibawa lakkaitta, pagelloki urusanna yolo ya. Ya, pagelloki urusanna ye. Tabe, Bapak. Mapaccing moga katu. Yakko makkedani lakkaitta, "Alhamdulillah," amakki tu. Tak dengar di Kabupaten Polmas dulu ada seorang bupati, bila mana kembali di rumah pegang sesuatu, pasti ditanya sama istrinya. Pak Umar Lakunnu. Pasti makkutana benena, "Maga tu, Bapak, halala moga?" Halal. Eko ibu-ibu e makkukue, yang penting mauppe'mui. Jadi kalau makkutana tu. Ya, ya mi nakkutana, yakko cedde mi naita, mana cedde mi. Iyalengngi mega, oh, de' nakkutana, Pak, naseng mega. Dero naissengi makkeda maraga. Makanya saya katakan tadi, mega tau makkukkue sappa dalle, naiyakia alemmakenna mi napapole, de' napahangi lalenna. Makkeda halala ga, mapacci ga, itu yang dia tidak pahami. Akhirnya apa? Rumah tangga bisa retak, Pak. Anak-anak maweddingi ipattuju. Ya. Yakko rumah tangga bahagia, suami saleh, istri salehah, apa jadinya nanti? Pasti mendapatkan auladuhu abrara, pasti weddingi lolongeng wija-wija madeceng. Kemudian tanggung jawabta yang kedua, Bapak, istrita tadi, bagaimana ibadahnya istri? Alhamdulillah, ini gara-gara tasbih, siwollong-pollong manemuki lo mabbere jama. Sibawa manemuki keluargata lo mabbere jama. Mega tu keluarga, de'na engka nasuroi benena massumpajang. Nah, de'na engka maganna ro namagello sumpajanna benena, de' manani ro. Aseng pada yurusu ale. Tanggung jawabta. Saya katakan sekali lagi, marejjikki tama suruga tu matu idi lakkai, yakko de'na tama suruga pasangatta. Yolo-yolo tama suruga pasangangnge nappa weddikki mancuru. Magi ro? Nasaba tanggung jawabta idi lakkai termasuk ibadana beneta. Mareppe muga ku Puang Allah Ta'ala iyaro bene. Ya. Jamaah yang dirahmati oleh Allah. Kemudian yang ketiga, tanggung jawabta wija-wijatta. Makkukue, ya, jauh beda dengan kondisi masa-masa kecil yang saya rasakan dulu, Pak. Iye idi tu riolo, Pak. Bangsana umuru-umurukku mualle ase e, assaleng mangaribi ni tu nasappa manekki tomatoatta. Ya. Yakko deng yolo menre bola tappa makkutana mai kegi anrimu na. Pak mangaribi ni. Idi mitu tu suro matutu tellongeng aga. Ya. Tapi kondisi sekarang, maderi ele-kele nasale bola ana'e, tangnga benni de' gallesu. Malalo wennie de'pi ga pole. Makkutanani lakkainna, "Kegi ana'mu, Mama?" Naseng, "Jokkai manu." Naseng, "Sibawa?" Naseng, "Anggotana mua." De' tu taissengi laonna, massumpajang magaro ko tama wettu. Bu. Nah, massumpajang magaro ana'ta, nala wettu. Pongele onna najokka, tangnga benni de' gallesu, Pak. Ya. Makanya tu adanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam selaku tanggung jawab yang namanya orang tua tentang agamanya, tentang salatnya, maka adanna Nabitta, "Muru auladakum bis salati idza balaga sab'a sinina." Iya idi tokke wija-wijae, suroangngi wijammu pegau'i sumpajangnge yakko narapini umuru'na umuru 7 taung. 7 taung. Wadribuhu idza balaga asyara sinina. Iyako narapini umuru 10 taung na de'pa naelo massumpajang, makkeda adanna Nabitta, "Wadribuhu." De'na tu namagai peppe-peppe biti'na sujadang. Ya. Pak, de' to tu nacocok salima ipeppegengngi, Pak, pangkaham. Ya, apa idi masata riolo, Pak, ikaliccang aga daccu de' mana magaga. Makkukkue mega metto anak-anak lapor itu matoanna ku polisi. Yang anu ika naseng ku bapakku. Padahal de' nakkuro itellai pendidikan sitongeng-tongeng nakko pendidikan agama dasarna. Makkukkue, Bu, anak-anakta. Itu gare pergaulan bebas anak-anak makkukkue. Ele-kele na jokka passikola. Mabiasa uruntu tette 4 nappa pakallesu. Sampai di rumah ditanya, "Massumpajang loro moko no?" Nasa, "Mallupaiwi." Pak, de'ga suro gitu. Jaji de' massempajang raseng, ai de', assara'mu, Pak, tette 4 ni aseng. Ajolo, Pak, macarepa maneng le, narapi mangaribi de'pa nassempajang. SMP ni ro, balle ga ni. Yang jelas tugasna maneng lakkai, tugasna benewe, pekkuga iyaro nawedding mattuju madeceng wija-wijatta, pegau passuroang nini ri pappesangka. Ya. Pak, iyatu matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu. Yakko engka anak napinrengekki Puang Allah Ta'ala, dalle'ta, ya, anakta, na de' tapattuju madecengngi, mabelai pole ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyatu matu wijatta assabari weddikki mancaji ise ranaka. Iya. Ya. Iyatu matu wije tu wedding mancaji, tairero onronna wije ko kurangi dua memeng tu. Ya. Al-malu wal banuna zinatil hayati dunya. Waramparang, wija-wija weddingngi mancaji belo-belona lino. Tapi kato ayat lain makkeda, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Majeppunna wija-wijammu, waramparammu paccoba. Nah, nakega nakira-kira ilebbireng. Naulle tu pada talebbirengngi mancaji cayyana matatta, pappakariona atitta, pappassalama'ta lettu ri sero monri. Berarti yakko mappakkiro modele'na zinatil hayati dunya. Maraga irulle lolongnge makkoro, mappo beccu, Pak. Ya, mappo beccu. Aja' na maloppo pi nappai to tapassangeng, apa yakko maloppo pi nappai passa-passa. Ya. Taitani gare ero poppong aju ero. Yakko beccu mupi naelo ipasikalu, ipasikalu. Ya, mu maraga tanrena yakko menre mabeccu mupi naipano. Insyaallah, no tu cappa'na. Tapi ko makeddopi, maloppopi, nappa makkeda melo igetteng, dua mitu kejadian. Yakko de' namapolo, napettaki. Ya. Jadi ku engka anak-anak makkukku SMA umuru'na nele passa-passa, tappa makkeda mitu ya, usalaiko tu, Mak. Ya. Yakkeda ke kolo lo naseng engka madiku, mewa. Iyanaro na maksud. Ya. Matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, idi pajajiangnge magello ibadata, magello pakkasiwiatta, mareppe manengki Puang Allah Ta'ala, naluru engka pale wija-wija takkalupaki, de' nanengka disuro mangaji, de' nanengka iparingngerangi sumpajanna, de' namagello perjalanan-perjalanan hidupnya dalam keagamaannya, matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, naulle nolli'ni malaika'e makkeda, "Idi Paji, idi Paji, iya tolahe laletta tama suruga, iyaro pintu tolahe." Tappa engka ana'ta gora, "Bapak, Mak, eko lo lao." Mette malaika'e nasengnge, "Lo tama suruga bapakmu, Mbo. Lo tama suruga emakmu." Mette si lapong anak-anak makkeda, "Aga decenna bapakku na melo tama suruga?" Makkeda, "Magello, anggota safari. Maccenne lo mabbere jama, passumpajang." Jadi kira-kira gara-gara sumpajang ga natama suruga itu ambo'ku, indo'ku tu? Makkeda malaika, "Iya." Makkeda, "Yakko gara-gara sumpajanna magello natama suruga, pellirengnga lesi olo bapakku, aja tapatama suruga, Pak. Gara-gara iya de' wisseng massumpajang, apa de' metto nengka napagguruka." Gara-gara iya de' nengka wassumpajang, nasaba de' metto nengka nasuroanga tomatoakku. Mancaji ise surugaki, naluru lesu mancaji ise ranaka. Jadi perhatiatta, Pak. Lagi pengaruhna iye. Kencang ladde. Ya. Saya itu di Soppeng, saya selalu ingatkan, ibu-ibu, bapak-bapak, aja na yolo matinroki na anakta. Fa engka na anak makkukkue de pale natinro narapi subuh. Ya. De apa nih yang kelinga, Pak, mahense. Ya. Ini yang kelinga, Pak. Yakko paimeng weddingngi iyaro anak-anak taro, pakkumua bola ta mo yonroi, iyako matinro leo ku kamarae, usahaka tatimpa-timpa cedde i tange'na. Pak, idi manemmu sibola, anak mi na indo sibola. De maga tolaing. Apa? Makencang hawana media. Ya. Bahkan saya dapat di Soppeng itu, 2 tahun anaknya pacaran, selalu hilang malam. Na de pale naisseng tomatoanna, manaseng moto tomatoa kami ku kamara'na. Ya. Dia lobangi itu, apanya namanya ini, papan rumahnya. Tappa kumiro naolanno, ko tengnga benniwi, pakkani anggotana melo jempui. Tengnga benni. Banyak terjadi. Tanggung jawab, Pak, anak-anak, wija-wija. Iyaro, Pak, pada yassimatai maneng, ammana weddingngi anakta mancaji cayyana matatta ri linona Puang Allah Ta'ala. Mabbarakka lettu ri esso Puang Allah Ta'ala. Kita dulu yang meninggal, anak-anak di belakang kita yang senantiasa berdoa kepada Allah untuk kita. Iyaro pada sappa makkukkue. Sibuk maneng ni. Ya. Sibuk maneng tauwe makkukkue, Pak. Makana tu iyaro to sibuk ladde, kamaneng anakna nakiri lokka ku pesantren. Asal talliwe ni sibukna, Pak, maderi tongetto, engka tau tassiminggu nappa siruntu anakna nasibola mui. Nah, iya, idi ku Sidrap nole demo, tapi ya, kalau kota-kota itu, Pak. Bapak e tette 5 subuh e jokka di makkantoro, wenni pa nalettu bola e. Jokka de pa napasedding anakna, engka lesu matinro ni anakna. Jadi de nengka nasedding. Akhirnya anak-anak juga merasa kurang disayangi. Pak, de naseng engka yetteki. Nah, makanya kita ini, ya, alhamdulillah kita di kabupaten-kabupaten, di kampung-kampung, ya, perhatian kita di sini, Pak. Muro maraga sibukta jama-jamatta maneng. Ya. Ikuti pergerakanna wija-wijatta, Pak. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, saya juga ingin menyampaikan kepada kita semua, karena kebetulan ini tugas saya itu di Kabupaten Soppeng selaku kepala KUA dan selaku penghulu, ya. Saya juga diberi amanah oleh pemerintah membina keluarga sakinah, jadi fasilitator tokka. Ya. Makkukkue mega ladde anak-anak botting, depa nagenna 19 umuru'na tappa lo ni botting. Alasanna makkedaki menengka je tappa le pabbotting wijae, Pak. Aga napodakki naseng, de na, Pak, nawedding jaji de le pabbotting. Oh, salah tu. De nawedding jaji de le pabbotting. Tacata de tacata tette tu kawing. Tak maksudna. Oh, ternyata, ternyata, ternyata. Ya? Ini dampak, Pak. Marejjingngi lolongeng, ya. Rumah tangga bahagia itu yakko malolo ladde mupi umuru'na wija-wijana, tappa pappasangeng. Terutama ko burane malolo umuru'na. Nah, saya katakan biasa itu sama cacing-cacing itu ya laki-laki, agaro mujama-jama, Mbo, natappa lono mabbene, maccano ga lolongeng wassele. Naseng, de pagaga jama-jama. Jadi pekkuga matu yakko mupabene anakna tauwe namelloni dui, naseng, yello matu de ku indo'na. Mana ko matuamu lo mello dui? Tanggung jawabmu na tu, benemu tanggung jawabmu. Dan itu yang kita rasakan, Pak, makkeda, yakko engka rumah tangga seorang laki-laki tidak mampu secara finansial membahagiakan istrinya, de namalampe allebinengenna itu. Iga makkunrai elo layaniki madeceng yakko de nele balanca? Cocok magaro, Bu? Asal melloni akkeciceng akkedua na de gaga. Aja ni tu modelena. Cedde salana de nanewa kuada. Yakko pole meme reji-rejina tappa makkeda mettoni, lesu bolamu iko. Pa iyatu ko anak malolo pura pabbotting, uppanna-uppanna napole cai-caina tidak ada pertimbangan. Asal weddingmi messu napessu maneng. Iya tona ko messu ko timuna tersinggung toni to mangkalinga, oh. Pengadilan cappa. Jadi lo tokka sedding melo tulung makkeda ammana wedding iyaro untuk menekan ini pernikahan di bawah umur 19 tahun. Sarekkuammengngi madewasani. Yakko madewasa mui matu, insya Allah, Pak, loi mancaji pemimpin. Ya. Madewasa mui mancaji pemimpin ni, nasaba ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Benena anak-anak topa, de topa naweddingi pimpin madeceng. Marejjing terjadi keluarga maslahah, keluarga sakinah. Ya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini wija-wijatta maneng, Pak. Tentu ini amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Amanah. Yakko amanah pole ri Puang Allah Ta'ala tu wajib hukumnya kita berupaya melaksanakan sebaik-baiknya. Ammana weddingngi tapattuju lalo wija-wijatta ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun kemaslahatan-kemaslahatan dunia, malemma matu, malomo ma atoro'na. Bangsana idi ku Sidrap e, marejjini mate temmanre tauwe. Ya, naupaya Pak Bupati tawi taro akke tellu sitaung maggalung. Ya, jadi mega matu assele. Iyami yakketorenge ammana mabele pole ku agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala wija-wijatta. Na de'na nantaji cayyana matatta, bahkan mantaji paccobana na Puang Allah Ta'ala kuidi. Magapa kira-kira kessinna yakko makkutana tauwe, ya, Pak, tete Pak di, yakko deceng napigau nanae, magello'i, tappa mette tu tauwe. Iga senna ero? Yakkutana to. Tapi yakko ja'na pigau nanae, tappa makkeda tauwe, iga memeng anak. Tania asenna ero nanae yakkutanang. Ya, pakkolingi pemeng, ya biasa yuruntu. Yakko engka anak-anak mebbu deceng, magello, berprestasi, ya, aga pakkutanana to maitengngengngi, iga senna ero nanae. Tapi yakko engka anak-anak asolangeng napigau, aga napau tau sideppeta, iga memeng punna anak ero. Iga senna ambo'na, iga senna indo'na. Itu ya. Jadi, iyanatu idi, biasa idi pajajiangnge manengnge makkeda, "Taro nak masessa, taro nak manrasa-rasa, yang penting matu anakku, pah." Nah, iyaro rencana maneng. Pessanna masessa, pessanna masussa, pessanna maressa, yang penting anakku pa matu petenga deceng. Yakko makkiro pa akkatta niatta, mappammula aleta tapagellori, mabbeneki sappa memenni abbene magelloe, ijajiangngi lapong weja, pagguru memenni masitta lao ri madecengnge. Yampi tu menuru anre gurutta, yakko engka anana silalona jaji, upayakangngi yakko burane paringkalingewi kalimat azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iyako makkunrai, de mangkemmo yasangi, tapi ikamekimi. Persoalanna makkukkue, dena gaga tau wedding mammana ku bolana. Kegi monro mammana te makkukkue? Ku rumah sakit, ku puskesmas. Maderi duangngesso duampenni yammanakenna, nappai maddapi ambo'na. Iga nabbangiwi? Iga bangiwi? De gaga. Apa ya pura ka lokko rumah sakit kutte. Anugerah. Ya mangantara ma. Siwennini jajinna depi ga ambo'na. Terpaksa makkedai, "Pole kega ki idi, Pak?" Pada kata Soppenga nasai. Manga melo tulung, karo nana jaji depi ga ambo'na. Kamu wedding ata tulung tabangiwi. Allah. De aku je irissengi de tassaji de. Tugas tambo ya ro. Ne biasa ko kumiki boleh mammana kakkalakkai. Makkukkue ku rumah sakit, maderi wita katomi ku ri tattanae lapong lakkai mattole-tole, engkai indo anakna masessa ku laleng rumah mana. Jaji lapong anak de ammane oli-oli, siapa yang nasani? Napetunjukna agamata, aja gaga bicara pammulang, ada pammulang, nangkalinga iyatu loloe, anak loloe, sangadinna kalimat la ilaha illallah. Allahu Akbar. Insya Allah, iyako kalimat pammulang nangkalinga anak-anak rijajiangnge itu Allahu Akbar, Allahu Akbar, langsung tertancap di hatinya itu. Marejjingi pegau asolangeng iyatu nanae matu. Marejjing pegau dosa iyatu nanae matu. Warajani ka saba' magi engka mittoni kalimat Allahu, kalimat Muhammad ku lalenna tattaneng, de'pa naisseng matte'e, de'pa naisseng mannennae, tattaneng memenni kalimat Allah, Muhammad di dalam hatinya. Jadi mamuare mabbarakkai ri seseta maneng selaku kepala rumah tangga, suami-suami, dekatkan diri kepada Allah, bimbing anak istri kita ke arah yang lebih baik menurut agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selaku istri, Ibu, selaku istri, dengarkan apa kata suamita. Selama passuroanna lakkaitta sicocok agamae, sicocok to mapparentae, wajib hukumnya seorang istri mentaati suaminya. Hah? Selaku anak, wajib hukumnya taat dan patuh kepada orang tua. Bagaimana untuk menciptakan anak yang saleh salehah? Tergantung bapak ibu bagaimana mengarahkan dan mendidik anak-anak kita dari kecil. Sarekkuammengngi makkeda itu adanna pasyair e, Arab e, "At-ta'limu fis sigari kan naqsyi alal hajari." Na iya maggurue ri wettu beccu'e, pada elona maroki'e ri ase'na batue. "Wat ta'limu fil kibari kan naqsyi alal ma'i." Iyannamua maggurue ri wettu macoae, pada mani maroki'e ri ase'na uwaiye. Ya, silalona napala cakkitte bawang lennye'ni. Iyapa ko beccu mupi, insya Allah maraga iyatu pammula missenna, monro iyatu narapi leseki ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu, mari kita saling mengingatkan, Bapak Ibu, sarekkuammengngi ilalenna atuo-tuongeng linota napassalamaki Puangnge, matti esso ri akhiratna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'gaga onrong ripassadiangekki sangadinna suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih banyak. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.